In this update, a bill with sweeping changes to the Serious Fraud Office has passed its first reading in Parliament. The law would give officers more powers to obtain digital evidence, including on servers based offshore, and make obtaining search warrants easier. Police Minister Mark Mitchell says the law hasn't been updated since it was introduced in 1990. Since then, the technological environment has changed. Evidence of fraud is increasingly digital, meaning investigations involve information stored on devices and in the cloud. The Christchurch mosque terrorist bid to appeal against his convictions has been ruled utterly devoid of merit by the Court of Appeal. Brenton Tarrant was jailed for life over the 2019 shootings. At a Court of Appeal hearing earlier this year, he claimed poor mental health due to prison conditions led him to feel he had no choice but to plead guilty. A former Reserve Bank senior economist says the decision to begin releasing details of who voted which way on the official cash rate isn't a particularly bold move. The Monetary Policy Committee will begin releasing vote details if they're unable to come to consensus on the OCR. Hope for some relief for businesses in a public meeting to discuss the future of Mount Maunganui tonight. Maui has been closed to the public ever since a landslide killed 6 holiday makers almost 100 days ago. The Mount Maunganui Ratepayers, Residents and Retailers Association expects discussions tonight about allowing one route to the top of the mount. President Michael O'Neill says businesses rely on the patronage of people using the mount. Then come back into town and buy their lunches and their coffees, and the campground the same, the hot pool's the same, the boat ramp the same, and all those things are now shut down. That's news. In sport, Charlize Ledger-Walker has scored 8 points in her first WNBA pre-season game with the Connecticut Sun. Ledger-Walker racked up 23 minutes of game time off the bench against the Toronto Tempo in an 83-78 win. And the Houston Rockets live to fight another day in the NBA playoffs. The Rockets have won Game 5 of their first round series against the Los Angeles Lakers 99-93 to pull back to 3-2. Cricket Australia's hopes of privatising the Big Bash League by selling stakes in each franchise are on hold after New South Wales and Queensland torpedoed the proposal. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Tala falava o le siufonga le neo Samoa, le Radio Samoa. Party rock! Party rock! Party rock! Party rock! Yeah. Shake that. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Take it, hey. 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 Let's go.
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Some things I see, even if I need the best thing you see now. DJ. Every day I'm shuffling. So let some more get out, I like
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling.
shuffling, shuffling. DJ. Yeah.
shuffling. Like that boom boom pow, them chickens jacking my style. They try to copy my swagger. I'm on that next shit now. I'm so 2008, you so 2008. I got that boom boom boom, that future boom boom boom. Let me get it now. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. Gotta get that. You are the amber of my eye. You are the river flowing by and by. You are the street light, takes a shadow of mine. Smelling of the breakfast in the morning time. Checking my feelings deep inside. Like you, baby, having a lot of smile. You are the only one in my life. Be with me to the end of time. Baby, it's mine. I see the tears falling from your eyes, like the rain fall from the sky. Please come inside and close the door behind. Lay your troubles on my shoulder, put your worry in my pocket. Trust me, honey, the one and only lover. Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. Highest mountain hard to climb, just a star far from the sky, like the honey raining in my mind. I can give you everything, my life, my heart, my family. Oh, darling, will you make me please? Come on inside, I want you to stay. I can wipe your tears away. We'll be okay. All over Samoa. Waule ne yo kasu tialu. Awal sui alingila waule kio. Aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu. Amo. Radio Samoa. Vevela a. Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma wai so skoi ngā meg ma pau ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo isi ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga i le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga business. Maisi la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le awala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. If so swani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. If so swani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua
Fafituiva limatasi tasifa. O lualua Fafituiva limatasi tasifa. Fasilanga o le maliu. O le aka o ko ia I panga ki o le kakianga. Ka o ko fo I lau fiso mo ngalau. I pa ia masao Samoa. Mai saua se ia pa ia le luoloko li. O wao Samoa o le maoka wa kulu I kao. Ua soo nga kaiao. Ai au le ase e ia I whalaka keke. A wā paolo mangawhanga sau sema e malu wai nge I aina. Ma tau te whaasira sira atuai. Ma le whalo alo tele. Le maliu fide mu wai o sio matu ta maa. I au ngia fonga lii vai se mafua sive lio. Ulu ngia sangako malio tapsa tele. Wala ngia I le pea ma vai kanguku. O vai ala ma fonga vai usu. A wale fio kama le fale. Le alo le male koa ma kapau. Ma malu ilo lako ko fa. Pule lua whainga ma runga fua pule. Fa pe fo le sao fo inga ma upu ya ke oe faleaka. Ma kou ke fa sila kwa ile ava ma le fa alo alo. Le ao mai o ia ma le fale maliu ile aso lufuru iwa o aperia. Ma mamole atuai ilo na maota. 30121 Ranchville Road, Mount Albert. Malona Family Service ile aso mua me. Ile itu lai ono tolu sifuru ile afiafi. O le awha ia lava ile malu. Ile Coach Shepherd Paris. Malona toi sauninga ile aso na ile aso lua o me. Sultasi ile tai au. O le awha ia le ile malu o le Coach Shepherd Paris. Ma matpo atuai o ia ilona ori sanga tu mau. E Maunganui Memorial Cemetery. Sainia le nei whalinga. Sua toma. Tanga loa rosita. Fai e te vise. Urungia fole toi. Le tina whanoa noa I a manutangi. Male whanau.
Wia e woti o i lele. O malolo mai lato ia lato ngan wenga tinga. O lato fo ngan wenga e muli ia i lato. Ul fale mai a le fia o lowole. We fa do noa wa fa ma pana ina i lato. A mai se le nganga o lele. A inga fa no noa. Tali tono talato le tu nga maolo ia le oli man fia. Ma mai so i fu mo lo tato faia lon finalo. A mai se le nganga o lele i tangi mai basa tangi mai ala. Io o atu ia le fa mai senga le nganga o lele i. Ono le tu o le malo sunga fono. Tasi o te maro ainga. Pa mai se le nganga o lele. Suriva minute o Natale o le tulai fitu tautua pa waude Radio Samoa. Sulima iwa toru a mo stavainga dungo le wala mo si fian maro tato tunu ia tonu no fale sato ia ma. Taimi wanga i monta malawa taimi o le mata ala i lungo ana pai mari o le na wai umanamnia ngā nuenga i le alofa. Marenga leo lo tato tua stavainga lai tō na lau papa i ora tūlanga na o lo iai. O le mo male traffic mai tai au pania ngai lunga le lau papa Constellation Drive pai si lo kele le traffic ngai mai lunga le lau papa o se pai ngai Lake Road ma Old Lake Road o lo fai si polo kala kikia ya mesela to lo ngai mai Devonport Ferry ngai towards Bayswater ya le la sa ngare mo tonu mo tamana na wai umam ni ngai benga Bloka le ngai atu Cleanfield roundabout ngai atu Itakapuna Hesmere Road Milford ya ai le lama fai mani ya umala mai mota malawa o se vai ngai peke reda ngai Onewa Road ngai lunga le lau papa ya ole na o ma sani o to e manai to le lau papa ya me se vai ngai tau langa Victoria Park ngai lunga le lau papa manu ia malanga mo ya tu I mota malawa se vai ngai tau langa Simon Street ngai kai papas Manuka Road ia po New Market ia silfiel maro ta to no avai po ngai ia tu Remuera Road ngai ia tu Mirabang St John GI Moa Pilkington Road ngai pemi o on go slow al traffic pai mani ia pai po ngai mai Ellerslie Highway Mount Wellington Highway ia o le pota kasi e o mai mota mlawa saunga le mo fa tau ta le Silver Park kwa poloka o se ngai manu ka rotanga o neanga o le ko ale mu ale traffic pai mani e o mara mai mota mlawa poloka mai ia Mega Bridge ngai towards the airport ia no silfia malo ta to no se ngai Lincoln Road ngai Henderson mo o le ko ma ngai ia flow le le traffic ngai mai Glendine roundabout ngai atu pasi wai Komete Cemetery uma se singo na so ia ngai atu lean mo ia pai po ngai atu Mount Albert mo Stora Road ia longo winga wa ngai ko mo to wenga I Mega Bridge pai mani o mo to mlawa se ngai Green Lane roundabout sa lungo mo to we ngai ma ko ia pasi mai le Radio Samoa kalo mai pa ko fa so fua ngai atu I Manrewa ma ngai ia sa mo lo flow le traffic Tota takanini papakura puke koe kanga apu mar kanga pea ia anga ilo mota mlau saunga le mole ne yaso stavenga nai lunga la wala wan silpia o por klame panga solo ia taritono le na wala bar silpia maro tato tuno o aso umalama ia stampoyantu tau longa le Radio Samoa ia so sani atu foi ile foi atu ai mota mlawa tamitu le mais fuoro minute o nata lea Ole tulai fitu, ia tali tulai fitu, au inatu muli o tātou tana, pero whaponga I le sor, tau tō mai tanga maia, tipi au tanga maia, tana le tau, waipo enai whaasir silanga ele afar fitu, ia waipo afar fitu, sir fir maro tātou tano, tana le tātou leina tolu fitu, tasi lima iwa tolu numera, o asoi fuar, tātou emeli on the air at radiosamoa.co.nz at Facebook page, ia ma le tātou apia poni oi kālo whae, maua lei whāmano, e leia se mea la io e kauku lei ai, o maso ngar kauku lei lungo le wafu, sale longa muri pangua, o ngā le wha le kongo lai ki o lwa, ar keimi e, ora me kua māngai,
koe kasi o le ngai kong pai a waenga ngai mo moi lungo folo le ba suri ia a ko fa la lungo folo a pe sa mo le ko mo le ia mangi voi kana ka ngoi na wa ngai ko pai le io le mo ko ma se pa kia ia le sa ngai o sa le longa ia por ngai mo le ia ngai le fa se mano longa I mo tam lawa ia a se tau tua pa o le radio Samoa su lima I va tolu a mo le nganga pa lo mi ngau ta wai o te pa ta lo fa tu ai a tolu ta to no mai lava I monga mau lunga pa ia se o pito titi ta lofa lava ia mai se o nai tu asin sina ta lo pa o ama yo to a lofa te le taito mo to ia iai per file mo le li o lana pa mano longa pe ngai ta to mo le mano lu le wa makan sau mano lu a lofa te le tu asin sina ia ta tonu a lava se fio alom pa nau ila to ia lo pa penan pe ngai ma to sino ta to asin sina o matua ia pe le anga le o le li pa ta lo pa ngalo pa ia le tua lo fa pane le mano so se to vine o fio anga lo pa penan nganu luei ia wa lama le vai o le ola ta wasu ia mo ni nganga mo ia malona malo po lo pa ta lo pa tu ta lofa lama pa ta lo pa tu no mal no fa tai lo to manatu mai ia o lo pa penan mai mo mai fa fonga mai ia me so lo to talina mai to tu ale radio Samoa mai ia tu mau po lo pa ta lo pa tu ma lo fa tu ia to ia pe vo so mo ta senga se mo ta malawa lo va ta o to lia le mano le tu no ngase o le tino fo mai tanto te mapu iai sa ili ai ia o silfia le li tanto bala watu tangi atu lana pa mano longa pa yatu pa yane pa ifo o lo fatu tua e te malo lo ai lo fa te le atu so mo tanga ngase I mo to malawa ta lofa lama ila to tu li pa salanga so stresse yanga lele li lo tu musu pe e lo Tauto e lo potu pe mai au ngā nuenga. Ioi, la ngona lea lofo leri. Tu amanoa mo I tātou. Ai lofo te la. Tu pa maoni o tau whasalanga. Mawe mai se lau fie. Se lau le lei fo I mai. La ngona le sana mo. Pe la mano pa manatu. Le sala mo leo I. O nā ta mai ai leo ia mato e fo I lona ai. A lofo te le atu. Pata lofa tu le ngang pa lalo lava na yalum pa nau tama mtene e mai to onga neas ta tonu anga le lei pe le li mo to to na le ngana pa lalo le ngana numeritas awone ngalo le lofa le li po ai ta to so po ai to ma to mo la ai te to awone ngalo lo lu mana I la po I spipilinga le li ia mo oe ia mo lo wola tama mtene ia nai te moa lele ngana tau tala tātou e te mita ai tāpai fio ke lo pāmia lele I o tōru nai tāma teine o le ustain pālongo le ola mata pālongo mo sai le alofa le tua manui ai tōru nai alofa te lau teito mo tau pātalofa I lunga le apio fōringa ia mai nā tōlo mafuta mai ia pāptai Maria Mikaele pāptai tele lama tono lo Maria mai le apiapi mā lor mafuta mai ia ma so la to lo I lungo le apio polinga ma lungo le YouTube channel sina leo ka la fai se on tu atina ia lo salia lo ma puta mai Allen Bay I le lau mua Wellington ia lo fa te atu ma lo la ma puta mai anga lele li mi lo vale se ma finau o mai ia ma lo la fa tai fe mai moriato na lo fa anga o sia unga se ia feo Fia ui waa, pola taia pe nama whinau, ia mai nei India, oi kano whae. Namaste, Apollo Hospital, sole, Apollo 11, Apollo Hospital India, ia lauta po inga, o na yo mātou a inga, e ka le sia, ia manai whanau I so sa baenga, o le lano langi, whaptai tele, ia, o tau tālo sanga mo lia, tātou wheloa I pēa I le talo pāmnia le li e alo pangana mai a Milo Vale Sam Pinau aptai lo te atu e a manuia foi fa moenga uma e a mesoi sunga Michael toi e a lofa te atu e a manisi o misi a kuriswa
au ke por e lua kwa kako yo ai mangai a yo se mai kako siva ai le au natu muni tatu tala e pe ona pa ponga ina so le tau tua mai tanga mai a sipi au tanga mai South Cal.
penina. Semaya na ia, sela whakalei, o kia taua, e sela whakalei, whala amitana, sela mai sawhana, e awa, me whaia, fuara paana. Semaya na ia, sela whakalei, o kia taua, e sela whakalei, whala amitana, sela mai sawhana, e awa, me whaia, fuara paana. Sensiva, tava oe, te mena sawa awari, e uma, e vana, so e fiafiai, e awa, e se ua, kua lava la fika, o tama, sasao, e lava de fornima. Sensiva, na ia, te mena sawa awari, e uma, e vana, so e fiafiai, e awa, e se ua, kua lava la fika, o tama, sasao, e lava de fornima. Sensiva, oe, te mena sawa awari, e uma, e vana, so e fiafiai, e awa, e se ua, kua lava la fika, o tama, sasao, e lava de fornima. Sensiva, oe, te mena sawa awari, e uma, e vana, so e fiafiai, e awa, e se ua, kua lava la fika, o tama, sasao, e lava de fornima. Uafia ai lome, uafia ai lome. Lome, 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 lome. E ulupo lome, e ulupo lome. Lome, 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 lome. E fusu foi lome, e fusu foi lome. Lome, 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 lome. E sawa sawa lome, e sawa sawa lome. Lome, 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 lome. Tafa mai ata leva veau. O lome ua alue tafa ova ai se tagata ua vela o seti. E inua i sana i puti. Aole matai ua tilo tilo mai. Fea e aluia i le taule ale afa alogo mai. Le asemea na e sawai. Lauto fa se fa amole mole. O italene i olome. Sina fa lawa se italiane ai. Lo tamanava ua mole. Sole sole lome se ua auga tete. Foliga peio se panikeke. E sa umua muave o uofu vai. Toi ave mau se vai. E masta la lome ua masta la lome. Lome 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 lome. E lo tu foi lome, lo tu foi lome. Lome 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 lome. E mativa lome, mativa lome. Lome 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 lome. Ole uso lava lome, ole uso lava lome. Lome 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 lome. Mali e loloto telemo e tolo. O lome lene i e ulupo. E ai le si lome e no foi uta. O lome tonu la valena. Lei atali la uva ai. Ole ana e sauai. Tagi fa lululuga ole mago. A o faila utatalo. Le ai toina fa ataliea. Ua e sasiea. Awa te vave au fika ga e fai. Te ai pole si ai. Tata ulava na iloa. Lome mai au te alo. E ai le lome Samoa. Olo otagi peisemo. Ua mawa nei lome, ua mawa nei lome. Lome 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 lome. E ulupo lome, e ulupo lome. Lome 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 lome. E fusu foi lome, e fusu foi lome. Lome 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 lome. E sawa sawa lome, sawa sawa lome. Lome lome
Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. O si mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu a mo. O te whatalo fulu tātu o tunu le nei foi aso fou, whaata fiti o le ngā luenga le nei vai aso, o si mai ala whaafonga. O whaamaunga le tamai e le vaenga o le ofea ngai ma le porkalame o ati nae. Mo le manui o tangata o i tū malo palo tai limas futasi. Lea olo i le vainga le mtanga luenga o tina matama i tai, ati nae o fiu anga maanga fiso o tai wa wha ilo ai. Wo o atu nei le selau ono sfuru afe, tolu selau limas furu wha tangata o le tātu o tunu. Wa maua lātu ta i selau limas e furu tā la, o le fisoa soani o le toe ae o a onga. Wa wha alui nai se vai ngā tupe, e tu sa male luas furu wha miliona tā la, limas furu tolu afe ma le selau tā la. Peitai o loo wha aua upea, o na tu inatu se leni o lea fisoa soani mai le malo, o lona winga e le imai a. O le itu pao ali ua wha mawina le au wha inga, e valu se furu afe iwa se lau ma le wha, ua maua le tai se lau lima se furu tā la. O le itu vai o tama i tai ua fitu se furu iwa afe wha se lau lima se furu. O matua tausi po o tama matina mātutua, i lato waudia masiri atu tausanga e ono se furu lima, ma ua maua fo i le wha manuianga o le pensione, e iwa afe wha se lau iwa se furu lima. Ma tangata iai a fianga tu mau, e afe iwa se lau tolu se furu tasi. I le wha avasenga ino tangata ua maua le fiso swani le nei, o lato mātutua po tausanga, o pepe fato a whana nau, e o i whanau wa atoa le wha tausanga le mātutua, sfuru iwa afe wha se lau iwa sfuru lua. O whanau mai le lima tausanga e o le sfuru lua tausanga, o loo awa o ina ia onga tūlanga lua e tolu sfuru wha afe, fitu se lau valu sfuru valu. Whanau mai le sfuru tolu sfuru valu tausanga, o loo ia onga māwalunga, lua sfuru lua afe lima se lau lua sfuru wha. Ma whanau a onga i matata ese mai universite, se furu tolu afe lima se lau valu sfuru wha. O tangata mātutua mai le lua sfuru lima, i le tolu sfuru wha tausanga, sfuru valu afe ono se lau se furu ono, tolu sfuru lima le whasu wha tausanga le mātutua e se furu lima afe, wha se lau wha sfuru fitu. Wha sfuru lima le ono sfuru wha tausanga, lua sfuru ono afe wha se lau ma le valu. Ma le ono sfuru lima tausanga masiri atu, e iwa afe wha se lau iwa sfuru lima. O le masina o matina a mata wha matua tuai le visoso ni tupe, mo le toe ae o a onga uma i lo tātu o tino. I le aso lona tolu o su enga o mori anga e lua o le fasi o ti tangata wha moe moina, le olo o mori ai le tama o pokati tuu, po o pokati wha atau i, na wha matala ai le mori maua le tina o epifania, le ngai o inga na tupu i le po le sa lua sfultasio i ulai, o le tausanga lua afe lua wha. O le po lea na wha atino ai e le ua molia, le tama ua lata le ono sfulu tausanga o lona matua o pokati, o le toa lua mua leo epifania, ma o se ngai o inga na maliu ai la whaele, o le tama na toi na nofo muri ane ai malea tina. O le mai o le piriati na wha iroa le moli mau, na titina ido lato moli o le ama moe, ai wha fuose i eilo na langona le pao le la au malosi, la vea ai la whaele mai tupu le atu langa e peo na wha iloa le moli mau. Wa puno wae i le ua maliu o le a mauru atu le tai namu, o loo mamoe ai malana tama pepe, wa siria le tausanga le matua. Na wha matala le moli mau ina ua maua le avano e ki e le moli, na ia wa ia le ua molia ua uru fale atu i tutonu o le fale, ma o loo ia umia se anga ese, le a upenga lea na wha iloa le tina, na wha o ai le ua molia ni manu o le tino o la whaele. Na wha iloa lava le tina na wha iatu le ua molia, pe whana o ia, ai na wha mole iai ele ai. O le asonga fua na so ai, na o atu ai leo mo le pueina o le ua molia, ma whaia lato su e suenga, ai na wha o ai e pokati de maliu leo satini, o penia mina perive, o se ngai o inga o lo tua i aile wha o ngai le ua molia o se la au malosi. E lua va yaso lo, talu mai ulai o le tausanga e lua o lua whana tutupu ai wha la ve lua, na whano ai le soifua o se ali leo, wha pea se tama ua whasi furu mauna tupu o na tausanga. O lo te e pokati i morianga uma leo, e au fi ai le morianga o le fasio ti tangata wha moe moina, o mia se a upenga matautia, ma le fasio ti tangata pa i valea,
o morianga lona whaao ni manua ma le whaao o lima tunga. O le leo ino tua o yo Samoa, i le sao mai i aio ngā yo inga soli tū la fono e pe o le whauru falele lo tātu o tunu, o whala au whasaina, o se ngā luenga lo whao ngā aita i whausosongi ma masini whaata. O leo ua whao popo atu nisi masini whaapea, ma mea po e ata i le au nanga le mta ngā luenga o le tiute, o lo mata i tuina i aso uma le whauru fale mai o uta ma wha mamoli, ai mai se o oloa e pe o ta vale ma masini, e ono mawhai o na nāma i eifuala au whaasaina whaapea a penga. O le malo o Australia, o se paanga tō tino o Samoa, wana fōa i nisi masini fau mo lea tautua, ia ma o se anga le leia tusa ma le whase lau valusuli maafe, tā la au se tālia lona tau a whai. Ma whai loi se pepa o whaamtalanga mai le ofisa o lea malo i e pia, o ia masini fau, o le ama whai ei foi o na sa ili ma le totoa i le ofisa o le tiute o loa, e pei o pauta e wha mauti no ai, e leo ni fuala au wha saina, ia po na koti. O le sui lea malo le tātu utunu na ia tau au lea foa i le minsta, wha pēr le pūlenga o le mtanga luenga o le tiute i le nei vā yaso. O le PG Wealth o le ingoa leo se tau mawhainga o lātou whaia ni a o onga, ma wha tino ni wha lawi loa, e tōsoa ina atuaitanga tai a wai ma le wha moe moe, e wha ngai o iai ma se whainga tau wha avalea e peo na wha iloa le whare tupe tu tono Samoa. Lea avatu aise le ni a tangata i se whainga e wha whainga luenga, ma le wha moe moe wha o popo ina ai ni wha manianga tau tupe maua. I se wha saralonga wha lau i tere mai le whare tupe tu tono le nei vā yaso. Wa lapata i tangata i Samoa ina ia mātala, i lea ngai o inga le PG Wealth, e peo na wha ingo ai lea tau mawhainga. Ona o lato una ia le tu ina atua tupe whaafai luenga ma le wholafolanga, e tele nisi se leni e mawai. E una ia fo i tangata e sa ili isi tangata e awai, ma avea ma paanga e wha tele ina i tangata e whaafetawia i tupe, ma mawai ni whaasiri ngo se leni lato te maua. E peo na sira fia wa le tasi ai wātu lasi, ngā yo inga wha penei wa lapatai ma iei le whare tupe lo mata i tuina ngā yo inga wha sori tu la fono, wha pisi nisi e wha o ngā ia nisi tangata, au wala ele e sa ili ai alatou tupe. E iai ngā yo inga whapea ni tausanga utonai, na ngā unga wai nisi o pisi nisi ma tangata teito tasi, ia maua leto e maua i lava alatou seleni, na ave e whawhai ngā luenga. O tala i o le nei aso, whero i pea, soifuai. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasputi alu, a wale sui ya lingila ula ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Vivela A. Toi whaponga le maro le atino le awina te muli o tātou tala e pēna whaponga i le sōru tautou mai o tanga vaia tipi o tanga vaia anga le mailo tātou tua mo mori atu. Lo toso i fōle mātou wola le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tuno o Samoa. Sa venga tala le tau lo tu malu mena pa mawina o kilani los paru le maulunga lo iai malona manu le fiafi e iwa lona mau lalo o le sabili lo angi mai sau te sipo a waoa aina suru mātanga o fia le line so winga nao le tau ali le mai le aspareile suru mātanga o fia le lapame a waoa po nismaenga au kilani sulu iwa le mapana mo atai au malona manu le fiafi se fulu lona mau lalo fa awa wina winga leo le tau i le asto nai ma le asta mātanga o fia le suru la Spulu iwa le mapana le asta nai loa spulu le bela pa mawina le asa iwa le manu lu le po le asta nai pa pena po ye iwa lona maulano le manu lu le po le asa o se painga ngā tai pale mo la tauta pena iai ia wasa i a mai mona rongo fia pale saunga le mo ngā samali mandia iai le spengsing e adu a le pai mai mana ia tau le sor ngā tai pale pa pena po ia tai au le asa paraile le asa to nai, le asa saio o le asa mfua. Pela wa ona tu olalo atu le Radio Samoa. A wani se tia le malu o le tai au. Sile li pui pui alo le tong tia. Ta pena me wai sile pia, a pele o whaola maanaia, telefoni pe ave ai ave. O ani pe pe tupu mai nai ta pena iai, whautuanga le water saipia ni sila, maritime ni sila, tanga le wenga le ACC.
O se vainga i le taisua i au kilani su toru minute te ai leono. E le babeao le lana sua le tai i au kilani, to sua leo le tai le 5 minute le fitu, e le afiafi o le so. A po le iwa le tai o le lana sua le tai o le anga, o na to sua leo le tai le 5 minute te ai sepuru, e le poana nei. Taisua i manukau, balu minute te ai le balu, tai o le lana sua le tai i manukau, ona to sua le tai le 5 minute le ipa i le poana nei male tai sua i Morowai. Ta tonu lava le malu ta le lan so le tai i Morowai, to sua le tai i le 2 minute le ipa i le poana nei. Patalopa si o tātou tono i Samoa, ea alo lo fatu mātou lo ai tau monele atu i atu no mau e matapo ia whainga pāloto hata iau. Mai monga tolu ea tātou te le Filipini o ia Filipini mai tātou roni Filipini mai le tua tātou le alama tu langa iai ea tātou te tālo e whai le hami a tono le tua ea tātou whai a lona whingano ai aua ia i tātou patala patu a tātono lo whaafonga le tasi ono te simaritasi wha mō malu le tātou tono ea laiva me atu lai mana i le tau lo sulu la awa onis maenga le tono mana tua lau tano le tātou bala malai. Le bela pa mauna mai Samoa, tolu spulu maulunga lo iai. Ia malona manu le fia lua spulu leono. O lo manai a pole tau mai a no flama e o mai a pani matanga o fie. O se painga mre nau mai kato, roto rua tau po tau naki mano tu. Ia ore mkua maangai ana tau aua matau na marulu. O malu lama lofa mo nai tu asensina. Lofa tele mo tau teimi lama nei. Ua toi fia foi o tau si o tātou tunu e pele o tau pinangalo mo tātou loto. O se vainga wale nā pe plenty ken country kispon ma play lau mua Wellingtone o lo awa le pause timu le taimi nei. O se vainga wale nā Wairarapa Palms ta north nei pia maising tau ranga manisi vainga o tu au se e pa ia kalai stete ia mauna no tu au ia o lo maa nei a le maa luo le fiafi. E lo pause timu a lo matanga o fie ia le tauanga i atu i nuu tūtua ai se e paha ia lama le pito i lalo i sau ane matanga o fie le tau i ai pelo tātua tua o sta venga nā tala le tau venga se o tātua tunu i Samoa mana tua i lau te talo mana bala ia i tātua no nofu ai pe lo ai pe tālo sanga ai lo tātua li ia mtātua fie vivi i lo tātua tua. Spurtonu mana apinu te o te ai le tuna e fitu i le tau tua le Radio Samoa su lima i watoru a mo. Smai lau pa ponga le tātua porklame o le alanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua whaitau ese tutuila maape. O tutuila lava maape na malanga i sa fotu la whai e tusa ma le finangalo o le toe ina o le ulu o whanga. Lea na mafuai o na ave le ali i o se langi ngato. Mana tua o le vaitami tonu lea na malangai tamanei, na whetau i tonu ma le mae o le taua, a le tufunga ma le tuia ana le otele. Ma tangata ana, o le taua lea whaapea. O le toe fia au mai e tuia ana o le pule lea sa ia le tufunga ma le aula. O le tama leo se lani ngato, na toe si i whaalua ai le whale tautu o tutuila ma ape i sa fata, i le teine o vae tama soali. Ai ina ua mai vai tama soali i ona sola i leo le se lani ngato ia ana ua longo ia tutuila ma ape le me utu. Ona fai atu leo se lani ngato ia tutuila ma ape ia o lua fai tau ia masina a fai e a toa le iwa masina
o na ole au mai le pepe. Peitai, e o atu i sa fata le awali i nei e le i whānaua. Ai whaiane tangata o le nu, o le nae se le lua whaitau. O i nae mafua i le upu, ua whaitau ese tutuila maape. So o se taimi, po so o se wha moe ua leo ngatasi pe fe ese ai. Ia o na wha pēr lea, ua leo ngatasi le futia ma le umele pe wha pe foi. Ua whaitau ese tutuila maape. Ia manuia lau wha songa. Yeah.
Maia Famanosi Kalesia Papotonga ke Sanga Merek Samoa mai wiri Laro tainga sunga taina maptanga pane anga Tua ya ia Maro le Kalesia Lop teleatu mulia longa Venga tato pat patia ipea Le mantango fio le lof o le li Po le ne aso Tausi mai lo toso i fui maunto manawa Pe lava sa talo loa il maro le atunu i le ulfafo, ma le ulfane nei whanau ia o onga tarisono. Au le tia mea uma le wha maoni o lo taha tua. Me e tu mau pēa lona vi inga nei maasa uma lea o noa. Loso lomra bidu tu wate ali tu lai fitu nai minute ia a por fitu talato tato leino sirifia tato imeli apia polinga ma le YouTube channel ia whaapanoa, pala umai, whamniaino aso i fua, ia on tātou anga, e toi lea nisi o tātou porklame, pe o wha silanga i whianga mana whanga, pa tonga, e kare sia manu, ia nisi o porklame, ia ona tātou tau mapai, po ele staimi o le leipo, ia e toi whata lofa, tori tau tua, ale Radio Samoa, lima, Eva toru a mo i mauta malawa, tono lo sa, Whawhinga, wenga o whialawa maputa mai au kirani manu tūtua oi. Tā lofa lava, pepo ia tunu maru le tunu, ia o whalawa pa tāna pātu, pa aptai, langlo mai ia tunu, e mamau, bāna pala ia i no whanga. A lefsin ia le lofa le li, laun sia i tātou, ia na wha manu ianga sa mai, ia mese o loto so i fua lau le nei, sa mātou wora, tātou te au onai pe mo ia malon fin ngalo patalo pats foi malo le tunu le tu ma le tu ke lope ya me se lava ia le anga i mai se tātou tunu lo la to tai la to ia la to le ala ia pa tai le to tau no manuia mai ia o toro nei ia wa mata po le manu lu tala tala no o i lava o tau no ia i tonu nei tunu ia o masani lava le tau le manu lu ta pe nanga masani ai le to tau fai loina manu le atunu e manuia le pe ai foi la wa sai me to tu an le atunu ia manuia tato feilo ai manuia foi tato te ai lo fa te atu pa ta lava le fionga le pepe pilione ma fa tua ia sana masina ma no falo mai otara aptai mo fanga pa aptai na tu mai ta lava tu sunga Michael toi ia mala inga ia ma ia pesa ngar ko pai ko le piafi e makau kia. Pada watu sungai a Niko le wea mare ainga, pa te tere lama, Niko le wea mare ainga, ma puta mai, a lo pa te natu mai natu umalama, lo ma puta ma nei tai. Ioe, e uke mei o le kuriaka ko musiko le viep. Everybody sing yeah, everybody sing yeah, oh, everybody sing yeah, everybody sing yeah, oh, everybody sing yeah, everybody sing yeah, oh, everybody sing yeah, everybody sing yeah, oh. Say I wanna make, I know my fapalin. Música ang kamay Bay fayla mo mayo'y musika o kafe Eba man ay muso mating nila o ori Say I wanna make, ay may fapalin Leko ko'y ang may musika ang kamay
karangoa. Rui man se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Rui man se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Hey, se waka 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 eh. Se alune me, alune me fa pali. Le ukoi on my musica magama. Vai fai la my musica o cafe eh. Eva mai I'm so matini la ori. Se alune me fa pali. Le ukoi on my musica magama. Vai fai la my musica o cafe eh. Eva mai I'm so matini la ori. Sorry, Tipso, kan vi ikke det må gjort det fire. Ja, sorry. Selv jeg tænker kun at far. Makua milileia. Og hvad det går? Går far. Det er Oyo Simon. Boa. Se suma
Talavalava, my name is Longito Lafo from Take-Home Bay. You're listening to the international voice of Samoa, the one and only Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo. Hey, do me a favor, please. If you wanna smile, don't change that dial. Mamitara tātou leina I meli apia polinga malunga le YouTube channel. Maua le amano malau mai, whamliela wa soifua. Ia, saunia po I le tātou program spesi. Ia, ngā le se mātou mea lofa. Tā pena spesi mā leia. Ia mo tātou whamlia soifua le so. Ia laua, tā lātu tātou leina. Ia mara tātou I meli apia polinga malunga whanwalo. Amno tātou leina, se tā vai tātou I meli. Ia, a nei loa pese lo kako. Talapatu ia niko le wea mara inga pāptai ma tamai ale au pepe pilioane, papatua ia sa masina. Ola mai o tara, peo sunga a pasi niko lau mara inga, tolu o tolu whakalo whai. Lo fatu mano lo pāptai. Patismai pasi niko lau. Pape ho ia tupi Collins ma le ainga. Ia pāptai tene lava tupi Collins ma le ainga. Mo lo whaanga. Ia pāmianga lo ni fo I whātai wa. Ia nai amnori tātou leida. Fast food se connect. E lor fast food minuti. Fast food se connect. Ia kore minuti. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Amlianga mai sungan papengainga Reverend Paianganga Leota male palitua ya ifo 11 ea moli o lano whaanga pamlianga si o lano tamaita ya so o Leota ea paaptai ya pine mo mea uma e maise ea alo e o le tātou ainga paaptai mo mea uma tu maulo tau sapia ea malo wanga lei ea maise o lo stai mātua sili nai o stai le atua whaanga mangai o ainga ia tunu e mamao Samoa ia spoi Australia ia toro nei sili alo whaanga o mātua sunga whapengainga ia pai anganga marpatua ia ifo ia manai o uso manai o tuangane manuia tele lo vaso whanau so o leota ele emo maska kongori so koe vai kasia matpoi whamlianga I le sunga whapengainga Reverend Eperone Futi Ea, mori mai alu whaanga, siau e kālesia pele o lu whenangaro maratu e a mapa. Kālesia papa utonga ke siano, Samoa, istamaki, ea, mori atu ai mo ngā lopa mpamia, lo waso I fuala sunga whapia ngai ngai perone puti, anga leileri.
Toi whaapopo nisi tau sanga stele ia wā soifua mre ola lua mala wina lunga wenga le atua marapare toi a mawhamanuia tele lo wā soifua perone futi. Iewe, perone futi sunga whapenenga e matua le pare ia mawha. Bel pata pale ona fai mafong paleo pulenga de Radio Samoa su lima e vatolu amo. Ya mazo pa mani atu aso fon malo le atino i tamam tina o so mto fa fine sala bana pana weti me sola fingala pa yani tua. To uma la mana family to aso fo le so anga lele li. To fa vopo nisi tau sanga sele so fo mo lai. Tato mana tua pea, ia bea pe tato e whaia lona pingalo. Manuia tale o toa saifua, happy birthday to you. Si whongmani o se woia asuau Felice Mikael, whamangalo mai teito o leise me alofa. Toe manatu ile mafuta talofa ua mutielea ai ua oia ona ole ana sala ai opte manatu ape ole upu e sau pe onu ula pele whangalo i o tina ua ole ngona le whaingata ni toe alo paanga paamangalo mea o te awatu e toe sui ai o manatu Paulea o te upu malu mai lo ufatu Ua opo i mai le lalo langi Ma ona vai ngā matalasi O me ma vai o ai a le matangi E le i mawai se alofa Na ona o latai se oni la pele pulsi mai aita le mafana fana ona yo lima ni toe alo faana faamangalo ita ua vae se ngale mafutana sa vagi e fatu mawina ai ole se ole faiva alo filima ua pongi sa o la wai i mea ua faato sina mai ai lilo o mea ia e whano ai e lehi mawai sau fia fia ai ona o oe ua o misia lau pele fusi mai aita le mawhana whana ona yo mima ni toe alo paanga paamangalo ita ua oula ngona le mafatia ni upu a mamasangia le ipu vai ua masaa le toe utopia ne ia vea mamea mamafa le vai ngā atangata vai matana e yo o tafa tafia mafuta pema oe ini aso o totoe la pele
Lami tula mai manu me lute o na tāna le tula manu ta tono manu le ilau tā po inga Samoa mapu I mota malawa matu pa malo ma pa tai la to sa pe ngai nga venga mano pa man losi e le pengo fie tam po usu le tai au anga et po le pongsa ya ta tono mai alo pa mano si le ona e mo le o fie fie ya ma vi le tua wa manu malo pa mano si ya le o pa vai moto mai mana taula tu lo le ngana nei ase se mo I tato te whaalango lango I le atua I mea uma ia Maunganui ngai te tū I lunga I lo wha manosi te a moa le manosi e le a pia matangi sau talanga vane whaponga le tunu o I tua asin sina nai mātua ia tato ia po ilene moa le manosi mano losi a nganue watu wha mano wha taini wha manosi ai nganuenga o le nei aso mano lo fia fia ia ma vii le tua ia toi ta pena mo le isi aso ia sai ma ngano le li la to wanga I te am ngano ngore po am nia le li fa ma losi ngano lue ma fa mauni a fa ia na oer fa ngano venga o ina fa luo se lau pa se ne lo fa ma ia fa ia na ua tieste ako e tu na o na tai ai le o ia lo si fia ia te ua pi o pa ina ia maule o tausanga tele na pa mauni ai na tolua me lute ia o fato ilano ai o no ua ele pa mauni o le meta ua I so stai tofi mtutu bana awai tai o fala tonga tai o fio anga mana panga tai o kanisia le ramba se maftan to fi ai o e matusi au ia pai do pai mesi aone e tu ina nau mai nau le o pa le tonu ai lo na yo a lo fa maoni fi ngano le ina tofi ai o le matata tofi o bana vina ai tato pa ia mal fa maoni ia vi inga ina tua pa mano pa tai lo ta po inga la tore tu no mai se la wana tu asin sina mano fa talo ia me sfola o pengar venga tutofia le tu lo fa no manu ia wasa mo ta moli na fa mano mal fa tai fa nia le ia nga le pe le tau tai o ia ta to sa ia ta to fo la wai nei fo longa o le la no langi le tu ma io ai ta pena la ma tangata na to ia ma ai le matango fio le tu mira ia lo pa nau awane map awane e tuli moe matuai awane e tuli moe tai me tuli moe ai mo te tala le pai toa kamba ngai peo ai ya mesi ona yalom pa na o lo tampai atu tai me ane so ia tu to linga ai pe pon tu mai ta tu a nai tu au ta tia mai ti sa ba ne pa ia maru fai langi polo tangi o fonga tangi o tali o putu to linga tua e le ngalo pe lama iai tuli mtanga lama le ufia to mai tai mai la ngonai le manai ole a onga na yo tatua pa pena po la me vai ta to fo tato iai one e map pa ngalo lo vai le po pa ngalo lo la ina le sa tier po to wia mo oi ona e mo le nganga pia ma ve le tu ngalo na me uma ai sia ngalo map tianga sa tia le porta un paio alon pana ngalo la ina lao na le pati ta otto pe le pati pe pona wa ma lo fai vole tali ya mo tai mo le mo utar to e aso nai mo ia le ya ma lo fa tai ya to le tu la ta pa inga mai se le penga venga to fiere tu ma lo fai talo ma lo fola ma lo tala mo ni nganga mo ye malon mano tam ni le ni da to tato to no so na yalom pa na au penga lu pa ya le to ni si o tato pasi sidanga ma ma to mai lo ku ka ma kau ni ku ka ma ni masi ya emo mar mo ni anu do ka o le ngalo sa lo mi ngore to si o so nga Panzai malo mingo le bao pilpili mo wai pengo Samoa sifo tutuila manua o nisi o tala tu o Samoa
o la ngā upo na mtapa i oi ana matai, whaingo whāna lame e pei o whai pui ponga maliu. Loi se o singa o ainga silpa ingo paolo, si whaano ano, whaalangingo e kāne sia mane tele o le ngana o whaalonga. Fia, fitus furutala, fitus furutala le tau o le tātou tusi, whaaru penga le no o iai, ia ele lei lava, le mauti noa, i ke ua saumalau nima sultala, ia manatua o a fitus sultala le tau o le tātou tusi, whaaru penga, ma le nganga whaaloalo. Nā le ofisa lava le Radio Samoa, tolu ono pātolu, Hope Avenue i Manukau City, ia e mauai, monisi pāmtalanga, ma nei alo tala noe lau fonga pia le mata ofisa, ile o iwa lua no loa slima iwa tolo i numera, o iwa lua no loa slima iwa tolo i numera, pētanga i ane, ele shopradiosamo.co.nz, pa esa oka, ia e o kwa lo mota. Ai ane o, awore no kwa. Mana o mai, te wale riki liwa le iho, le iho maraka kusi pa amuru mo, ia mwa penga ko ile mo. Sa ili po peo se ia maki li. O le fase silanga, a le tumano si umu, o le a ia i fale ula, o le saufa inga le tupu. Ia ma mapu ane ia i atu pampa i lau futi ma pampa ele, a wā le tō ainga i ia o au, o tō ainga fo'i o ainga, tupu uma o Samoa. Mātou te leto e Samalia fo'i le amba i loa. No lua i asa ai pampa o Samoa atoa, ai fua le leo e pei o le upu e whai le mota o le tui manu. A wai whainga tālau whaasau saunga Samoa o le ao mamana. Mātou te whaatu lo watu i au auna te topia le atua. Whaatu lo atu foi le pa ia o Samoa. Mai le tai samsama o le tui manu o sa ia pa ia. Le tai ula ula o nā whanua e a mai malai tele sa ia pa ia whili ma pole tu o pa ia foi o Samoa. E le ngawha taulu meina e sa whaamtalanga tu lou na lava. Ai whaapito au ngā whaia le nei pā silsilanga i tupu mai o paolo mga whaia manuai le nei tu malo se umu. O lo alalam pāpā au e sini au Stania o le paia a wā sa Samoa ma ainga e lua. Mariu mai tu ma le ainga sa tu le whale lua o tu la whane fonga o le ala taua utai le wō ea ma le whane tolu. O se upu mai muri mai ma maota o tō whinga ua tau nuu nei sini au Stania le tusi. Whaaloalo ma le tātou i tū malo i Samoa. O lea i tāno whaaloalo atu ai tupu mai ai mai se paoro mga pa e manu ai le nei tū malo si umo lo alala e a ma papa au i sini au Stania. O lea whaia le tātou fontanga i lea sa tolu o mnelu o oru ono i le nafuanga e pe on tā ua i lalo. Tuatusi Crackery Hills Community Center ono Kavanagh Street, Crickery Hills i Sydney, Australia. Lo 557 Australia wha i le afiafi. O le wha i le afiafi. Mana misa o tō whingano i le tusi na au mai Samoa i si o tātou i tū malo pele o si umu. Tāna si ia le lofa le atua e tā i ta iatu. So i fuam so mātou wola i le aso atu paina. Monisi pamtalanga wha amore mole. Mara au mai le o fa pa o iwa fitu walulua. O le o fa pa o iwa fitu walulua. Whaamtai sai nia ili impai pule o le tu malo si umu i sini Australia. Whaamtai. Ngai whamau popo. Lo yesbor kalame ati na e ai anga vaa tau tupe mo le Pasifika. O lo lango ina a inga Pasifika i Aotearoa e wha leia to mai tau tupe. Ma wha te le ina manoa e tau sia ai. Le wha tau wina o se whale home ownership. O nisi nei o mata upu e tala noina, fo ina o paketi. Fuanga mo le te wina o tupe. Mana malama i a wala wha apitoa e so soani a inga ina i au sia. Masau niuni mo le wha tau wina o se whale mua. O le whamoemoenga i a lango i a inga o le Pasifika, ina i a mawhai o na whaamautuina a inga, maisinga hau ngā tupulanga,
mo le lumanai. Ia tau nuu le sini ma le pā moe moe. Ia wha tau wina spale, mana ia. Wha malo sia a inga ina ia iai o la tauto mai. Le wha o ngā ina ma le se whino tupe. Ma ia spuru baru tau sanga a ngā ilunga ia no whamau. Ia ma maua le sitiseni New Zealand. Mana ia, o le nei porklame o fwoi nātu. Le lango, le aise tutongi, lalo le wha marumarunga, ale ta maitai pure sili, le awhionga ia tupuola, roni, le ala i au loto. Tātou au wai wha atasi i se aso, i aso nei, wha au tangia mai ma le nganga wha aloalo, le aso lusolo iwa a perila, o le aso ono me, le aso sutolu o me, ia po le luful fito me i te puke, na usilifia le ho monisi pa mtalanga pa so tai mai lisi pesa mino le fau le olo tasi ono fa manu iva lima o olo tasi ono fa manu iva lima o po le tato imeli lisi pesa mino at peninatrust.org.nz mawole Pacifica Open Day manatua le Wha moe moe o le Pacifica Open Day. Mo a tai ao. Le aso lulu, losu leipo a perila ma le sifulu i le tai ao anga i le lua i le awauli. O le apatonu i na aitui o le fulu, koviti ma le misela. Mo tangata mātua i am whanau pa apea so se tasi e iai ngase tu mau. O le aiai au nanga ale tinei mu, leo ngā ruenga la veai. Ia pa apea nā pole Auckland Council. Ia male anono ai o au nanga falso i fua manoloina i le aso. Asia siane il fale ie o le St. John ma le psili mo esta to filau te manga. E anu wailo suafa i le sei. Maua te manu maloa i le pusa pi supo. Ia failo tui le flu, por COVID, por misela. Pacifica Family Health Group. E anu wailo suafa i le sei. Ia e te manu maloa i le ato le whaataunga o tau mawha mo le sifia. E maura tau mutanga ma a parasfuru a ngai su tasi le tai ao. Ia mo lantou ho ia babe mai. Le Pacifica Open Day to atusi Manurewa Netpo. Iba lima Prawns Road i Manurewa. Ma le anganga whaaloalo. Na hai o mai alako. Suri uma o tuia sau. Sio vaiata Samuela. I le whaaloalo tele ma le awa e tatawai. Tāna sangatu i le mamalu o le ainga po te poto o suri uma o tuia sau sio vaiata Samuela. Ia mōna tau ainga uma i to tonu o Akilani o le apaya sātou whelo inga mua. Whale ainga le asa sulu o melu o ruono. I manu kau mo le tala noina o le tātou wha moe moe ia iuni lua o ruono i maisala. Wha mo le mole pāpso tai maile numera o rua tasi pāpitu iwa tasi o. O rua tasi pāpitu iwa tasi o. Ia mo le toa tusi e silpi ai. Pāptai tele sai nia le nei pā silanga pui mono luisa baraha. Si puiba tu ia sau Max Malama ia mawhamui nā lai loa whāptai. Tūru, ia uma. Tore re airi, lai o mai anako. Si koe pau ai, peo sa apoa, pa spinkor kamare pere. I tu malo si umu. O te leo to e tūra lata i le lamelame o le mausā Samoa. Mai le mata panu o sawa sa ia pa ia le la ngoto le ala taua. O pa ia o Samoa tai nane pa ia o le tua o le a pata ia i maungo ao a e papito se bala au i le nei tu malo si umu. O ngapa e maluai so se si umu i au ki la nei halon whanau whale tala lei ta lofa o loa ona tātou bana. Ai sa tu watu lao lea e matua whai ai se mano longa le nei la o le a tātou wo atu i le masina i lima o te tau loa ona tātou maputa e le mawhai o na ngalo a pia i siona vau o loo io mai pea
tu lou le tusi talo sanga le kanesia au Purple Worship Center isi umu. Ua pausia le malu ta puai le sunga tiu lama maunga tai. Pa ia lama lea i le awhia o tama o le pale ia te o matu ia. Le matua ia mauso li ia lana tai sa puiane ia paleata lau pitalenga lutui mangamau sa alo male ngā te iana. Whale tua ia a pili pa lei sui pa tau ione pai fi au lango o mano ioelu. Fata simani whale tua ia muli a uma tupuola i tu la o lupe uma nei e tolu mai le fui muli mai maota o tō pinga. Tama whanau si umu pila ngalo maali nie. Lo tātou i tu mālo e fia whaia sa tātou whono i le aso lua. O le masina lo na lima lu oru ono i le lawa o tu tu la pou. Su lima Emery Avenue i Mangele i tu la e lima me le o ka ume pole lima ka le lima le fiafi. Tātou tā pena se mea manaia e a wā o te talitonu e le o toe tā lama. O le toe tā lama lea e mauloa ma le whao tu lou. E le to iai se isi mea tātou te pusa si umu a wā lo tai tu mā lo. Au mai lau tai e a wā po se wha māno stino i le aso ma le nganga whālo. Alo tele, to whai ono tu pola lafi, tu tai le pā, tu la pou le orua fitu luono iwa, fitu whālu ono, orua fitu luono iwa, fitu whālu ono. Whamanono toi fo maua o la tātou whono le aso ngā fua, o loo se soo mai o le aso whao me luoru ono e whaia le no whanga māsani o ina i Manurewa Sports Center, Mountford Park, le tasi balu o Weymouth Road i Manurewa, mai le tu las folo le tai ao sulua i la oli o le a manoa tātou te pisi le whai ai mane konsulo Samoa le fionga ia whemata parisalue pa po le lua. E tatala le amanoa mo sui e kānesia maptanga para tonga ia maso se Samoa e fia wai mananganga whāno alo. O le nei pat singa o le awai mai po i sui o le Auckland Council e tala no ina whaamnianga mono tātou i tū mālo e au fia ai. Tāno sanga mo so tātou no whanga o tangata Pasifika e pausia le tū mālo o Manurewa. A mai ale pono le asanga fua o lo sa unia le tau maptanga ma mapa o le au oli. So ai lea marfa ta singa wha le masina wha liu le la. Mo tu asina sina ma le spurulua i le au oli pa ia le lua i le fiafi. O le aso ma le no fuanga lama lea e tatana le nei pa singa i so se tua a fia a wai. Wha mole wha ai loa atu le mamalu e kānesia wha la tonga ma lo tātou atunuu o lo alala i Manurewa ea maisi tu ma loto a oie a wai ea monisi whaamtalanga whaafso tai le asa whaandaise ne le numera ono tasi manu o whanua ono tasi manu o whanua koe waku mare mea anofa tasi ono tasi manu o whanua male anganga whanua ano tonu o mai a tātou wha silsidanga i whianga marafanga para tonga ia kānesia mano. Leia spai mai asa mase mau Samoa lea tunu pele pa mangano lea ona pia wale atoa wha leo ina wha silsidanga i whianga marafanga poto tau tai se lea tu yama. Hai ta tonu ea e lelo wala au mai tala noi lau fonga fia le mato ofisa leo iwa luonu loa tslima iwa tolu numera. Ea, mo le leia nā le tolu hono pā tolu hope o Avenue i Manukau City, mai le pulenga le Radio Samoa maro mātou whātau waa ma mori atu, le wha maloma le whāputai, maro le atanu i lango mai, tari aina pōre tau tua le Radio Samoa, so lima i wa tolu a mō. Ai lea spai bai asa ma se mau
Samoa le atunu pele pa mangalo le penga le radio Samoa sia tātou whanapani o le pinangalo le nā lo tātou tua. Tani tūlai mai su luma minute te aile tu lai manu tautua le radio Samoa su lima e watoru a mo pa talavati a niko le wea ma puta mai lau pepipili o ane kano whai ala pata ma marapaitua pena wea pasi niko lao penga wea Tupi Collins ma le ainga ma no fa aptai tina ya ta ele pepe ta ele to le pai ali ipele ya ma le ainga me Australia fa aptai tele lava ya o le a fo I ala Peter T. Wilson ele o mautinoa bala o mai tai ao a Peter T. Wilson le mato ofisa ele o iwa lon lot si mai patoro no mera ma waile au tu sfa penga la to le mo nei le ba pili ma le songa no mo il mato ofisa ma nga pa lo Peter T. Wilson ya lo fatu ma via po le fiafi pa nga solo tato musika se floi e sai mi tana tu tato leina tana no mai ma ta upu ya mai se tapo e fai va se tato no tapo e penga pa lonta ya ina e o ata ya la so mo na Samoa mota yao ia patonu inai ai monga tolu ia tātou te le filifili o ia filifili mai tātou whai man whamaoni pe a filifili mai ia e awar kuskus lima kako. Introducing G-Rocker. Follow-nya Fa'afitauli Mafhaingata Toa inai Pua-puanya Tau sa iluso Mapusana Lea se elova Ino mau tangata Fa'amasino na omeleang Olo-olanga Kuleo nga umatangbi Mauagaleleia Aua o mai whaingata Ua toi whaasanga tau mai Anuia oe Ua sa'alawalanga Ai tu'ue pe si usoi Awa e te wha'amasinoi Matuola na filemu Ele ai Masesi e tolu masa Ile sila fanga a Yesu Afai ua e mama Ina mua I tongi o sauma Tuola tusi lima o noi pape musemea Tu salava po sa wo e mamae O pe oe o sei a uata atia I malai Fa'atu sa oe I se laula au pula Manatu sa usili male fa'a maua lulunga Ai amana o mia oe I mea manana oai Te ua badele ata Tu si I oe masapai A ia e manatua Ia teo I o ulangona O ta ua e au I le tawon Au I le tangata Anuia oe Ua sa'alawalanga Ai tu'ue pe si usoi Awa e te wha'amasinoi Na O matuola na filemu
Leahi masisi etolu masa ile sila fanga a Yesu afai ua e mama ina mua itongi o sauma tuula tusi lima tuula o noi pape musemea Si oyo langa ko kako yai si opu ile vai vai ai le ngofo ale kangaka mafo pe fa pe mai si le lan fa kakia o kako lava o fia ba anya fa sala la ngoma long ko ima fia people talk crap about us why they think that I innocent no cry but no one knows you kill many souls but reason why if you are froze I'm stone Hallelujah oh yeah Sa'ala walanga I tu'u'y pero siyusoy Awa at safa amasinoy Na Umatuwala nga file mo Ilihagi masisi ito lumasa Ili sila fanga ay Yesu Afay ua e mama Inamua itong sauma tuula tusi lima tuula o noi pape musemea anuia oe masala walanga ai tu'u'y pero siyusoy awa at safa amasinoi na umatuwala nga file mo Leahi masisi ito lumasa Ili sila fanga ay Yesu Afay ua e mama Inamua itong iyo sauma tuula tusi lima tuula o noi pape musemea tuula tusi lima tuula o noi pape musemea tuula tusi lima La ubele Fai ngocho le lai le tama fuchana Oje jojo Selili sama-sama yo bakjafa E fai lea mabainga O lea lofa Afai ai mucho Lene yolala Ya eiloa Ono Wanganga Ruma ona fai Waja Uetala Oche Tota Selili Sama Iyong Tafa Afai la foyele taya I ame Olela Nama chala lona funga Ua ulena Singa ma eia Beaia so uma E foi ma leo Ma oi a oto
ia so uma e foi ma leo leo ma ai a o tofa vai lema vai longa se lo fa awa ele toy talano ile pala pala mo ngana look nei changa cha wale la le soy fuanga Java aselu Shata follow mai Tasilo ta alunga sa alungani Afai la foyele tae I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Malesinga singa mau eia Te aia so uma Te foi ma leo leo Ma ai a utofa Afai la foyele tae I ame olela Nama chala lona funga Wa ulena Malesinga singa mau eia Te aia so uma Te foi ma leo leo Ma ai a utofa La ubele Vai ngocho le lai tamocha Oji te to Selili sama-sama yo otafu Música malia Mana yesiba Música malia Sema ya naitene Sao paga lueru e mai le musica
O le Accounting 2000 Limited, e whailai au la fonga businessi. Ma isi la fonga i le mai ai o le tausanga whaale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e me whai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. O lua lua, Fafi Tuiva, Lima Tasi Tasifa. Avia maua sosa, Omega Ka, Diana Loi Moa, Omega Ka, Savale Taumofie, Omega Ka, Fili Mai Loile, Omega Ka. O Meka Cars, lua selau Kepetis Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole Keisile, Omega Ka. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Taimi tole mai le ua a patonu lama le tona e manu i le tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo. La toru ngole ala whaamole mole, whaamole mole aua le whaonga ina le telefoni. E leo se whatanunga. Ia ai tau whailama ia le Radio Samoa e toa lalo whaamanatu pēr mō tātou umalama. Tele o ni whaalawelawe mtau tia. Ia maonga i tupu mai ai telefo so i fua mau ai asuan. O le whaonga ina o le tātou telefoni. Io e whaore te maota malawa te lea tai me te talanoe lau telefoni au saonga le mo. Ia tupu whaalawelawe pangalea o nei lo wainga ai alon whanau ia. Peo i nāne alama i li lifa i aistam whai atu ale Radio Samoa. Ia papena po i o nai. Tā uole le mo. Tātou e fia te le sao e tuli le mō li lanu mea mata. I o le spito. Ai e matau tia po ni me tutupu mai ai. Mana tua e pōmara e le tamatau malanga vale. E nei tautor fo e matau tia le whaonga ina o le whala au whasaina. O le awa o ona i longa le wala. Ia me se lamba o tupulanga talavou. E fo lele whamanatu pe mo tātou umanama. Saonga le mo. Tā ua le mo. E le atoa se. Lua minute o e tangai tamatau, tangai langa vale. Ia pa peo nai lanu me matan mo lia o saonga le mo. Taimi nai te fio i long malo. Saonga le mo. Ia tā ua fo le tātou mātāla i tūla fono le awala. Tele fo i o tūla fono e soli e tātou. Leise si lunga soli e tūla fono. Mau ai tātou tupe, ia le alama e tau sa ini lama i tātou. Me olo tātou no nofo ai, tau si ai o tau a inga. E maso me whai, o le ngata tu so, ia ka le sia, whaala tonga whianga mano, ia lofa po i Samoa. Ia, e tāpua lava se eleni. Ia olo no winga, so i fua whai tete, o le mataala, o le me tāua lea. Tatalo tātou i le lii, ia mtatou whaonga ina lana mea lofa po i fua le poto e mawhau tonu ai. Ia mai whaalango lango i le li au te whaalango lango lamba i loa ta mai. Wa e anu ruama pepa le au. Ai tātou te oa e pisili le li e sele mānai. E te langona po le mawhana pana. E te langona po lo fia matana po i tu lo. Ia lo mawhau mea wala sile sila mai le li o lo e whaalango lango atu. Ma e whaa moe atu. Te leo whaanango lango i no lava te mai pe on mai le poto Solomon. E sere mahana ia. Ia pa ma lor fulau si o tātou tono Samoa. Le la tātou a ngai atu fo. E le masina lona lima. Ia ngai atu fo i lea. Le afar tau sanga. E maulunga arvi inga o le atua. Tātou te nofo e mana tunatu ala tangata rātou. Malona la ngona. Ai maise o lona whaatawa ina o le alofa o le atua. O ai arta ngata o manatu mai eleni. Tātou e manatu tere tātou le sa ili le ola lang. Io e. Ia e pei lava io e. Ia ua lato o la ua fautuanga.
Awane I whaatawa ina le oa I o tō pina ngano mō tātou loto o te whapea e ao ngā ne tupe. Ai awane I whaatawa ina e le soi fua maolai. Ai ao ngā te mao ai ngā I mai ia wale ola le tino. Ai awane I whaatawa ina te le wai e te atua loa le tupe. Ia le pai mariku sipa ia. Tupunga nao mea le anga umma le laulang. Oka. Moni pa maoni e whionga pa ia lo tātou atua pe a tātou tausi ma muri tai ai. Nei ase me ke alu se. Tausi am tātou whai alon whingano. E pa ma lo whaptai, tai te polau Samoa am tātou vi whaptai le atua lon tausi mai. Mua aumuri o tātou soi fua ma le ola. Mai se o tonu mauta ma lawa le tāpua ingo le ato le tunu le au whengano menga te tofi. Lo tau suina le mai o le soi fua. Pa ma lo whaptai. Ia pape ina nei o tātou tua a sina. E mauta ma lawa. Pa ma lo whaptai. Whaptai lo tau talia ino le tau tua le Radio Samoa so lima e watoru a. Moi mauta ma lawa tonu no sa. Pa whengan wenga. Pa ma lo whaptai. A lo whatene a taito. Mai se la tō loa pe naon pia ngai mangase ngase o le tino e lepa ngō fie o lo whātua tua e te malo loa i a lo whatene atu. So se mauta ngase mauta malawa a lo whātaito. Wha malo longa le li e pa iatu mo le manosi au ngā mo i emolon fin ngano o lo whātua tua le nā e te malo loa. Sa ili amare mautino al fo ma le isi me pa ntai le li. Ona ngā wāwenga mana e tātou te malo loa ai. Ia pa malo whaftai. Whaftai a Peter T. Wilson o le nā. Ia malo whaftai maptu mai. Ia bala au i whanei tātou numera nā le ofisa o iwa lua no roa slima iwa tolu numera. Sa ili mai ai. Whamuri mole. Tā ele tole pai ali I pele malo whaftai tina. Tu loo ma malu mo pa ia. Ma puta mai a sālia mara ainga. Tai mo whamnianga lofa te leatu. Ea, I lato umalawa. Miu wha amosa mara ainga. Ea, lofa te leatu wha lofa tai. Manuia le fiafi. Luasu wha minute. Tāne o le tu la heiva. Tāne heiva tau runga stau tua le ona wha tau waa. Ai manuia po sauni mano longa. Nā tau wanga te pe au ngān wenga. Whamnia le ngān wenga. Au nisi po I mai ngān wenga. Ia whamnia le li. Lofa te leatu. Ma moli atu lo whanga o taito. Malo le atunu, lo whatene atu la whionga te akono I amareta kai luaiva, lo whatene atu ia o reuso, maane le whionga te akono, mareta kai ma lo le onsa, ma lo le, bale levan whianga I mati I ngā o le tino. Sila le li mea uma, sa ili atu, lo whatu o tua le nai te malo lo ai, ave mai se lau se lau fie tu la ia ma abe lo moenga wa e malo lo I lo fatu tua lo patele atu marata kai fionga te akono lo matua pe o I tar sanga se we kane sia e pa ka asai worry mai se o tatou matua pare nganga sunga to ina ma tanga pare o ngā ma patuela ia ya manuia pa malo longa le li lo fatu tina ya na luto mo te ngase o te ngata matua lo patele atu pe po I pene ato tu ia manise lo ato tole ma no se pe lavo ma ptia si la fia le li mea uma a lo patele atu malo le tulu ia tunu ma sa mo na lua le atu pasifika o tunu uma lo langi ma le tunu ha mia le atu a ta ma bai ia pipi I pe o taroto. Safa pele pele lo tai tu tino le va esse it's a malu I fale
tamafutanga iaso etele atamabae ipio taloto le tamafutanga awane imangoto awane ngalo eli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua wale osemuo a oseu somoni itale tufanua o inu ilofa maoni fungala au matala fua ina le manoni e yo fofonga fo ile oli oli atama bae ipio taloto le tamafutanga awane imangoto awane ngalo eli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua Vaiva o matinga esa pitila fainga Zamailo la lenga Tivao o afia Ne ingalo mai Ai pele o e iloto E se titolai atamabae ipio taloto le tamafutanga awane imangoto awane ngalo eli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua atamabae ipio taloto le tamafutanga awane imangoto awane ngalo eli ilo utamua manui for my langi iyo ulangu fanua manui for my langi iyo ulangu fanua manui for my langi iyo ulangu fanua Tavi tōne mai, su fitu biruze o ne tāna le turaiva, o miru tēnā tōs tau tua ne whiawhi, ia nau tāna le tātou leina, marona sai mai, lau whiongo le au, anō lama polau, ia alo mātua, pari tōi anini. Whakalo whaku lau whionga le mkua kaulangi, o lau sunga le ria wa. Tai. Ia malo ale, kau kua kungu ngei, o maruru le mea. Moni lama le, sau noanga le au, ai vi ene ni onai molo so i fo la nei. Afka kele molo wa. Malo se, o nai, o molo ta no. Ia
kele kai ko Lei. ia muria ku alo fanga famunga fanga ko fula ko mo fanga ngo foi ia fama fanga le ko ya ko nei po mawars le mo fi le mo war fa ka au fa mo alwa ma sangi war ko singol so forma maningi vai kau ka ke ia ia fa si ia le manga ku le ko mo longa finga ngalo ma ko le ko sociala o ngar fa kai moanga manguia uma ka uma la moria ko lo fa ngar ki am ko ya mela puriki a ko ngio kai krelin mane fa ngau pa muia de ko ya ki ori kinga ka usa isa mo fo ma ro an foi malanga manguia mone nga ka foi de ori kinga am ko loi por loi ori konge ya fa foma le sunga ki a kongo ya risak pa muia de ko ya ki ori nge fi maruru ka ko feiro ese kai me la kamai mo le ko foi olo fanga el ko fa ya fiu mal ko si ama kelst ma si ala kamai amos manguia fe au ma ro ngai po fiu ia le nga ka foi de ole kinga ma kwa malolo malo ya ka mo e ma fanga le si piko ngao kelst fa muia de kwa ya ke ko mo e ngai po ma le whangau. Ia, fa pe foi ia se o prale nore o Max por ai. Ia me se un ko fingo. Remedinge. Ia o foi ngo fanga ni lin. Ia, ai ngalo se o kama ko anko ya isa ako por ko fa ya kerea mal kausia di kasi mal whangau. La nui fa muia de ko ya ke o ko ngai po. Ia mo se moenga, mo fide mo miki leri, e mangi ai me o mor ka ko ainga. Ia nga ka foile o wo mai masangi le. Fionga ya dasi, mare a finge a kore ki fa muia de ko ya ke o ko. Ku so ngai po maruru ka ko fenga ai me ka ko. Ia nga mai le fa maro ngai ia wo ave pasi uma o ngalo ko suafa. E nga ave pasi ai o ke roa. Le au kuri se meu I evantero ia fa pele le fionga ya yukai manukau o mikale ngoka le kama o foi o ngala ka le ngoma kai ia fa muele ko ya ke o mika mare per kwa sorry bangalo lo ngoma kai Yuka puai. oi niu ka puai e mankua la ula fa kuanga nga ke oe ka usisi yo fonga ruma la wala lo pas awa ki lo fa ka oe au ka fa pero ra o fa la kamare Nga. de me nga ye nga walo niu ka puai pa muele ko la nga lo nga nge aso Mas ave pasi. Ave pasi uma le au. E fa pe nga foi de fionga le ferkua Tai. ia ai mai se o wo mai masang ia o fanga ia va ku nge ko inga nge pi ko ma wa mar ki nga ya ri mar fanga ia ai pasi di siria o fanga kai ko mo ra o fionga Tai lava. Au. Lili. Lo pa tele mo lo. ia moto ku mau a malon ka kalangwa ia nga kapenga do la wa ko la ngo maruru La pule le. Tai le au. Para lao pe ole ala. Ai Lili. Que foi malanga de fale. Ya. Lo. Ya. A pe fong fe lo markinga ai nga mar fanga. Tai. Ya vi nga ile kwa. Wa mai skenge. Ya, la e manui ala ma fa tai. Lai kukuila. La e manui ala nga luenga fa tai mo lo faanga la ma ua mai lava lo faanga mo la ua ma nga luenga lo nga luai fa tai le au manini. Kwa lo faanga ya la ua la nga luenga. Tai lava. Afrikai wa amu ia oe wa mawaro so oe. Tai. La ia finga lo le kwa. Tai lava le au manini. Ia. Ole famgianga le ya ki oe ngai po manguia ka ko fero fo. Pero ai pea manui ma no longo po lo pa tele mo lo fa ma no longa le dia o lo ma le no po alo. Ta kai ke de la ufionga kai ko. Soy fua au manini. Aia. Soy fua. Soy fua ya, soy fua. Mo le no sa lo ma ya lo.
Na no tātou leina, mātua lo whaanga, le manu le tunu, na yo tamana, yo tina o uso matua whawhine, se o nei panawiti, a lofa te le atu, mai se o tua asina sina tāno whai, e le pai ngō whie, tu lata mai, mō tātou iai le tau manu lo, ia mā whanawhana a au le li, taimi umo no tō soifua, tau whiapi soifua, ia tari tonu o lo iai whamano longa le li ia te o tau, tu asina sina o mano le atu no, lofa te le atu, ea, lau whainga venga tu tōwhia le atua, manuia lau tō ngā venga, fola, tā na i atu, ia, maua ni a nganga mo i marona mālo, manuia lau tō ngā venga, tu maun whao unga le li ia te o tō, ia, pape nao tai o lafu mā moe, alofa te le atu, ia tu no, e mamaro maro le atu no, Samoa na lua le atu Pasifika, o atu no umo le lalangi, ma ne atu no, ia, wō mai masani o ainga, ia lofa te le atu mo tau nuia malo longa le nepo ia mese tu la lata po le aso na tina kano pai pa pe o le aso tama ia le aso tina o tu la lata pahe ma le auli pa lupe o to le ola tonu ainga nuia te le o tau tina u ma le langi e aule ina i lau kano pai te le o tau whalupenga ai alofa le ria mo to soifua tu roi ia lo pe na nga lue ai e kanesia fio anga mano to no mota malawa ia manuia tele mo le ato to soifua ile to waso ile masino fo ia fa manuia ile aso tina manuia tele le aso tina
Sipa Mario kane sipa paktoa ke siano Samoa mai poli mauta stasio pese motina pa manato tuai e o tama ta pena lese me alofa motina e o tu la lanta tu iai mo mori ati iai so i fo morio tina o malama o le lalo langi famlia le tua tau donga me sta tua le nei po Samoa le tunu pene pa tai tu isa ele se o tu atina pa tai ma mai miu fa mosa mala inga pa te tele lava pe poi le pe pilione per tu esa masina pa tai ya mispo ya te ya le au mar per tu ya lili ma te mai ya mia poi le po pa te tele lava sa mo pa tai lo to manatu mai le au ona pa ta ba pa mnianga ma pa anga ta ua ma le ta ele o lo rosso lo nganga ya ba tu pa te tele lava pe lava ma puta mai ai ia mai la ngona mai lo fatau ba a lofa te le atu moto au kilani manu tu o yo atu no mau pe lava ma puta mai ai a lofa atu taito ia mai se la mo tu a sina mana tua pe le tano ia ile lofa le li ni se le atu tol manosi so se moto nga se moto malawa a lofa te le atu tano pe o sile fia le ni lana fa mano longa Mala au atu e tali mai, pa ianto pa iane pa ifo. Lo fatu e tua e te mano loai. Lo fatu le atu se moto ngase moto malau. Manu mia o tau i le lofa le li. Nise o ainga o fea ngai mpa no noanga o nise e pele i maaputanga o motsia malangan maliu. A maise le nganga o le li. Le paingo fie. E meo tanato o le tu ngomau. O lo iai ni oli ma le fia. Ma vai so i fua mo tato ola. Ao tato fai a lon fin ngalo. Manu ia malo longa o le nei po. Le as pai asa mase mau. Le alama sta un pai a taito so voutu le ngana e fato e se atu taito ma mano tato tulu. Fa ma ngalo ma le o ona patau ma. A e pusia pe tato ele no nofo fiarfani o lona fin ngalo lea. Manuia mano longa le nei poi au lofa le li e maruti ai lo to so fu mo tato vola le pon sa tato au lia le aso tai au folinga pe tato ilona lofa malona le manuia mano longa le po taito tanoto le au na soifua ma ia manuia